Ituŋa kotoma adokena nu egelegela kotoma aria na Teso kere ŋesi ageun atukuruc na lolo. Epote diata toma alaro na aboliasio koibuga loko Soroti ojena kape Soroti Sports Ground. Ana apupukin akiro nu ebeit etamtam kotoma airiamun itolosio ojena kape Baraza nebeitor General Muhoozi Kainerugaba aipup atiokisio nejaasi toma ari nako Teso. Nepedoli isawan 10 lu atiboŋ lolo, General Muhoozi ŋes abu edol airiamunet na neda abeitor apupukin atiokisio nu, ido iŋarenok lu egelegela imorarit LC5s, minister na MPs kere ŋes ajaasi toma Soroti Sports Grounds. Kotoma otuŋa lu opotu inerakinos keda TV East, ebalas ebe airiamun na ŋes erai nasodit akere netolot General Muhoozi kotoma airim netoloto ŋesi anatar Uganda kere, ido ebakai ebe erai kwana ibore yen iŋarakini ayaun apol toma ari nako Teso. Ediope toma akes ŋikamusa akiro nu ayuara kidiŋ Teso keda Karamoja. Oni kere ijeni bon ebe ejaas aiboisio nu Teso nu edumutosi ainapara ka ebeitor. Ido ka erai ejakait lo advisor ne president kamutos ayuara. Epote tojokas ebe alimokis ŋesi akiro nu kamutosi ayuara. Na iyareit. Aminista na cici ne eyait akiro nu icorin keda agaria orai MP ne egwoikinit aŋor no district alo Serere kotoma airabet Hellen Nadoa. Ŋes ebala ebe erai na ibore ne ejok ana iŋarakin kes da kwape iŋarenok apupunun atiokisio ace nu ejaasi toma Teso, aticepak mam kes epedoritos erimor Teso kere otoma aparasia nu kau. Tebe eyalamasi Teso nu abu Moses iswama okaru lo 2003, na abu apalia kejar abu nalakuni Teso ane ejai ikony rebels arai ikapilak lu akony. Abunere aipalak ekwano soda ainom emuda ne ticepak etwanit. Konye abu oanyu be elakuni ŋesi Teso toma oruro lo lako perete kwana ituŋa oŋaar ekiakiada. Kotoma apak nijaar Kalama adumun iyemuto lu, General Muhoozi ŋes mam bere ageit apupokin akiro kana ejaasi ituŋa, konye iŋarenok ŋes ajaasi akapakina anu abekun atiokisio nu ejaasi Teso kere. Kanuka TV East, Noah Omuya, koibuga loko Soroti.